Welcome to KBM Review. Hey, na la me phone tu number e ma. Lai mi? Ah, ma. To me tæ, ma. To, phone ba gas to. Oh, kata de to. Hey. Ni le. Ato hi katæ kawa yow suk jan bor. Ish, pa yei dur hana jat. Palon na kaman tho ba ya tu su tu um sum. Ish, da to hi, yow khia ro tem jan bor. Katæ le jan bin ba pho nong. Jan bor mi tæ ngam tip o. Tat, tang mi mat tip le. Adi. Dang ha dik ten mi pe digi pa skor e. Dina mi mi ustad ha mi kram dik. Bang tang. Dila mi. Tang, tang. Phet ke dur ga, me swi go admit. Un ni mare ko chicken jan na. Guru mara ya tu wan klam ya nga. Ban u beit nga, tip ka man klam ki kanin. Hello. Hey, u kru me? Me mi da chong ke, dang chong po kari, dang pait ke ki ni kot kari u pha. Pata pi lai ke no sang pta ya ite chong yung. Mo bun kam mi mo. Tæ nai em kam de doi. Pi nong, hewon yang pha. E ngau mi ani yung kate. Yo e chamani tu lat yung e. Ma? Ish, yow suk bha ni pyrthai ne de. Oste, pait ki lyoh wa per suiñ le, yow suk ende. Waroh ni yow suk, ym em dor ki ne, ym em da pha ne ini. Yi mut mi tæ? Ym em hi ta. Em wa phone pha ni skhen? He? Ym em. Kla doi. Oh, bakla soi bor jan. Let's give me kiau ne. Klam nong. Ym em hi doi. Skhet dang kynmoo ti por dang khian i, wa ya kyndeh i cha chem cha luti. Kynmoo i? Sñiaw suk e de, kynmoo kynmoo ti ki por mynchwa tæ ma. Oste de, sñiaw suk e. Hei, em wa mut ong ya pha pha. I le wan, ong man nong. E khana ki pha ma. E, me tæ ma, tæ ktien wa jooh klam mi tæ. Nje ri mi ki pynbiar. Pynjaw bait nga. Me suk bait mi nga pynjaw wam ne. Ym em doi pha kam ki e le. Pha kam tæ e le, cha chrai. Hei, jan khreh du mi, ho lai ma. Mai le u mai kamtu. Kynmoo wa ym jooh em sa u man u dang khian kamtu. Boi em i re i mai, mru ong nga. Ish, man bi e ane. Da yam dam ning sa si u klam tene. Kamu ni tum sa tho, tai wa klam le. Ish, chot tendep sang nga. Hadooh mynnu ong pynsñiaw, yow em jingmut ya ka. Da no ha. Da bam mi nga. Da bam ta da bam skhet mi nga. Chong chong chwa me tu. Kammon ong mi tæ? Me hi wa chong suk hi yung tæ nga chah thap sarok. Sñiaw sarom sang o. Sñiaw katæ le ong wiar kjut. Mai le kammon tæ? I kammon kammon. Ak tip sang. Kammon sang le do kan time. Kam katu terdum ne. Dam ngi mit tak tang khan tre un ba jat yow sñiaw ngi jat. Ari, ong ko nga yow pit ka nga hu poi skur. Chra lam pit da nga hu poi sñiaw jat. Chem ka bei pun ngi. Ish. Hei, tæ mai le suki mi kiau na. Yow sadak ta ka mi le jabin. Tæ han pia khor bha ka ma. Yang yu pai wan ka yong. Ta. Kong, i yoh phi tæ. O, da phi, ala ma psiah. Dem ta kaman ma tu kam na dem ma ai. Nga da saw dem. Wei u da ngiah u lai ma lai hajir. Os tæ kong, pynyoh sa tæ kot sla phi. Yoh pa ya ki. Yang me to li tho ki ma. Tæ manda bichar bniah bha ya kini ki kot sla. Khamtam ya kini ki land holding, ha jingsakhiat i kam toh u dep. Ka ri yow tum ju on mi u tu wa ya aw ri aw ra phi tæ no. Ni ti daw sa tæ manda chimpor i kam kamni. Tæ phi u toh pa ya ka aiñ, tæ hap leh phi ni kam. Hoi mo pslem phi kamni. Yow phi kong da phah ya ka show cause notice tangwa hadooh katæ lam phu wan u. Tæ la dang wan u sa heini tæ jan hap leh phah kem u jan. Kaman thej hap leh phi u khor i se. Nga poisa da bon wa lai. Ho kong sñiawthooh ya tæ. Wan sa, wan rah tu kwai heini. Phi siat kan ngut i khon phi kong? Nga sa mene ka ma. Sñiaw ngi bru tu bru kam tu bayu, ka chem kam leh kam tu bayu. Hosta kong dang ka tut ka sngi leh, dang em sku ka FIR ko pyrchah o. Hosta ma pait wan yu ka yung hosta mu tæ. Ki mem man ki kam o. Tæ kong ya ka myntu chu tæ jan nga bha u la chwa tæ. Wa da bun kam cha office o phi. Phi wan mi en manda yoh summon letter phi. Ho to ma. Ma. O. Khublei chibun mo ma. O, tam phær o to. Paralok ba ieit, lada phi ya itynnad ya ki program kiba ngi ya pyni hangne, nga kyrpad jur ya phi ba phin ya ai ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi da kaba like bad share ya kane. Ngin sa yachem biang ha kawei pat ka episode. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.